martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosam, amanami na di banwa gidjangi, usehom matodim na badiay do hapistaran na siyakkoy, tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiay, di tonga-tonga ni hamion. Lehom mahiras ni roha di naposom majamitahon hatam, asalam pita jalalam gadda huriam, na badiay. Patok tong mahuhut rohanami, manguloy ho sahat ro di ujung ni bagas haporsyon na ture marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihok kamuma patik ni debata, ima patik na palimahon sahatu pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho, patik paonopon, unako mamuno, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiyahon, unako olo makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma, patik na pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang giape ugasan ni dongamu, ido sahatna, atong rap mangidugogo mahita siya Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tuhan
Katopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha. Jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Gibaheni sese sama suje dosa nami. Dangadong nahupangasok kami dukon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni anak mudo. Nahupangasok kami tujulong. Gibaheni pasonang jala apuli mahami. Akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tangihok kamuma hatanya debata turpuk epistel diari mingguon tersurat di Jakobus bidu 4 dipuka sian aya onom saro di aya 10 alai lam gumudang doa sinyeroha di lehon alani ido di dok dialo debata doa kana gijang roha alai di lehon doa sinyeroha tuaka naserep maroha. Pajonok kamu matu debata dungi pajonohonon nama tuhamu payas matangamuna ak hamu akka pardosa jala pabotor marohamuna hamu akka namar dua roha. Paserepamu marohamuna maradopot Tuhani dungi patibon namahamu ido sahatna martua doakan atumangihon hatane debata jala nau peopsa. Amen. Tabegema edde puji-pujian sian Bapak Arvindo Simatupang. Tapuji Tuhata Mareja Hita sia bukit dia nomor 240 ayat 1 ayat 2.
Tahatidakon maha porsyotay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsya gisadok portibion, rap mahita madok. Au porsya idebata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosam, na tumapalangit dohotano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni idebata Jehovah na sasadai, iman na tidungbuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya todi porbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarbajal do iba na dihaw pinarsilang, na tuat uban watoru dung ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manay tu surgo, lahudul tu siamun ni jabata Jehovah, amanay pargogo na so hatudusani. Gisima ibana pay mamula sogo tu tanoom, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea itoji porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tayo na madok, mula mangulu dosogot daging ni halak na mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amen. Ede puji-pujian sian ina Rabu.
Puji-pujian sian kor Jericho. Kabegema tikting ni Huriata. Tabegema titing namasa di Urata Sadarion di minggu tanggal 10 Mei tahun 2026 ima minggu eksaudi do topik saya tangi homa suaraku ale Jehovah. Na perjolo na seorang na di Rabu tanggal 10 Mei 2026 di bahasa tua terus ada dana boru di tongan-tongan di keluarga EGC Hotang inang DA Buru Pardosi Imasian Ruas Sektor Sada alamat Chandra Dharmasaba Perumahan Pila Ayung Blok B nomor 7 Badung Ipasto dana kinang naturas nape. Na paduahon
pasu-pasu perbagason, neng majalo pasu-pasu perbagason ma, goarni pengantin bawa Ferdinand Simbolon, anak konya mata Amjan Simbolon, inata Katarina Borumanik, naros yang Jalan Nuansa Timur Pitu nomor 5, Taman Gereja Jembaran Kuta Selatan, ruasni Gereja HKBP Denpasar Sud Bali, dodok nanaing Orana, Guarsi Borumuli, Lia Natalia Ruung, Borunia Mata Agustinus Ruung, Tubunata Nimade Moni, sian Jalan Bypass Ngurah Rai nomor 50 Denpasar, ruasni sektor sada, ruasni sektor di Huriata HKB Denpasar. Ia partupulun yang ngadi patupa nadir Kamis tanggal 7 Mei tahun 2026 di Huriata, jala pasu-pasu perbagason disakapi di patupa di Rabu tanggal 20 Mei tahun 2026 jam 10 sadawita di Gereja HKBP Denpasar. Napatuluhon penabal situa sadarion tapatupa do penabalan do pathalak calo situa ima amang calo situa pahala tua Sigalingging, calo situa tua Hasiholan Ritonga, calo situa Enrico Hotman Marpaung, dohot calon situa Johari Pekson Sijabat, na tapatupa ditikyon, jala napasaton hatantu hatta di tonga-tonga ni Parminggota, ima amang Perdita Rikson Hutahayan MTH, Sekretaris Jenderal HKBP di Pangidoma Tusudehita manangakon akadonga situane baru. Napapaton paringotan ni Haroron itu di Barbadia, di hari Minggu tanggal 24 Mei nanaing ro, tapatu pado peringatan hari pesta Pantekosta pertama, ima pesta perjulu peringatan hari Hasa Saur nito di Perbadia, jadwal ibadah sona biasa. Jala di hari Seninna marsugutna tanggal 25 Mei, tapatu pado peringatan pesta paduahon peringatan Ari Hasa Saurin to di Perbadia, masuk mahita disi amanginang pukul 10 sia 30 wita. Pinangidoma haridota boy madohoti pestai. Na mangihut panapoton huria, sadarion borhaddo yanak kota NHKWP, tu Gereja Kristen Protestan di Bali, GKPB, Jemaat Kristus Kasih, gudang nasida teropna 25 halak, dan iluoni amang situa MP Huta Barat, jala marminggu manasida jam 10 di Nganani. Soang-songoninang rombongan vokal grup Amani Huriata, manopoti Gereja GKPB, Jemaat Kristus Kasih, torop nasida onom halak tatangga kemba angget gaya pasu-pasu tuhuria na didapoton. Na ponopon pertanyaan rumah tangga tapatupa di tulu inganan. Na perjulu di sektor opat di bagas ni keluarga B Subuya Indang Boru Manurung, alamat Jalan Pulau Bungin dan Kubuasan Sia Rumawe Gang Borju ujung nomor 21 Denpasar, dipatupa dari Jumat tanggal 22 Mei. Sosongoni nang di sektor onom, di bagus di keluarga F. Sibarani Inang Boru Pasaribu, di patupa di konsistori bawah, jaladong na masa diundur ma na di sektor pitu, na seharusnya di bagus di keluarga NO Hutapea Boru Tabunan. Jalan patuluhan di sektor 10, di bagus di keluarga TK Taba Inang RNKK Boru Sirait, alamat Jalan Pasraman Unut, Blok B nomor Sarosada Jimbaran, Bali. Pinagidoma tu sudah sektor na humaliang na madohoti PRT. Na wapituhon mardomu tu punjang ludak di Huriata, lau pelunasan ni mobil dinas na usalpu, tapangidodo so pinjaman luas yang piga ruas,
Siani sadarion tapatu-pado pengumpulan dana lau manggohi membayar pinjaman ini. Jana paluhon pasahat tontong aka titing nasalpu mengenai iuran naso terbayar dope secara administratif dia kanodongan naso bayar sia tahun 2024 1 di 2026. Menguduti sia dewan dan koinonia PA ni inarabu di Patupa di hari Rabu tanggal 20 Mei tahun 2026 di Huriatta Gereja Hakawin Pasar masuk pukul 10 siawita dan niluhon ni amang pendeta resort Darwin Sibarani. Mangihut PA kaum ama di Patupa di Rabu tanggal 20 Mei 2026 di Gereja Hakawin Pasar masuk pukul 10 siawita dan niluhon ni amang padita DJ Sihobing. Na manghihut parhehon ni anak kostas sekolah minggu nang di Patupado perlombaan pra parheheon ima di hari Rabu tanggal 27 Mei tahun 2026 pukul 10 wita di GSM. Ia puncak ni parheheon ni anak kotai di Patupa di hari Minggu tanggal 31 Mei tahun 2026 nanengro. Jala yang kota sekolah Minggu mabuat silua di acara puncak pestai jala tanggal 31 Mei tagabung ma parminggota gaya masuk mahita pukul sia wita. Hale parminggo sore tetap do berjalan na biasa. Dewan Marturia, Pos Pelayan Tabanan, Mardado Denggan, Suang-Songinang, Panitia Pengembangan Pos Pelayan Tabanan, Jala Sonintong, persiapan Pos Pel Singaraja, Mardado Denggan, Jala di Pasu-Pasu Hatta, Polotung Adong, Amanginang, Namangebati, Ruas di Tabanan, Mangna di Singaraja, Boy Mahita, Rapak. Waduh lama. Soni mah hira-hira mangenang. Titik nama masa duriata. Taja Habiban non di Jabutabe. Sawan akka nama satong di Huriatta di Pasu-Pasu Tata Meta asa di Bagasan Hai Pason. Horas Marita. KBG mah eje puji-pujian sian amang Arvindo Simatupang. Shalom. Iya, kita bisa bernyanyi bersama untuk kemuliaan Tuhan.
besarkan kemuliaan Tuhan ya, bisa bersama buat Amanginang semua dan juga Naposo. Buat yang di atas ayo.
Amah. Tapi kemat tikting nama sadi mengkuon. Kor katate.
kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah.
Tapa bunga peleta marin demita. Amar Tuhan ina Jesus na pokoso dinai ai lakana na tulus tu
Kami di debatana sumurung sian salo naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani di bata nagabi jamita di bagasan minggu tasadarion ima sian opak Musa onom mamuka sian ayat 22 satu ayat 27. Dungi romusema hatani Jehoba tu si Musa songonon patol hasma hatakon tu si Aaron doh tu akka anak nai ikon songonon do dohonomu tu hala Israel laho mamasu nasida saya di pasu-pasu jalan di ramoti Jehoba maho di pasodako Jehoba mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Jehoba mabuhina tuho jala di pasal homada mena tutodim ikosongonima apehonon nasida guarhu Jehoba tuhala Israel asa ahu mamasu nasida songonino sahakna horas balita salukna kabosak kabu merengau liling na semua hari Kamisin narwata mudah-mudahan belum bosan ya takas nakin ditaringot tu Jehoba manodako bohina tuhita na padua humu se didokon naking didopakko debatamu se buhina tuhita di bagasa paso-paso adulah patan ni na perjolo sehali neng berengota bahwa ketika Tuhan menyinarkan wajahnya kepada kita itu artinya dia tidak membiarkan kegelapan ada di dalam diri kita. Ido tidak di debatan nama ngurasi menguduskan, menyucikan supaya kegelapan itu tidak lagi berkuasa di dalam kehidupan kita. Naholomi tiur marsinodang di bait debata. Itu artinya bahwa manusia dirita, ngulutta dan margogo bisa sitongna lahu patiurhon. Alani aha, alani huaso di dosa. Didike hororoni Kristus Yesus idu dalan lao mabetiur pada gudang do jod do hita merdala di dalan nagulap jod do hita merdalan di pikiran naso tiur molo di sodako debatabo hina ibana tong patiur pikiran ibana tong patiur hun roha karena hati dan pikiran yang gelap akan membuat kita menjadi manusia yang berbeda dari keinginan Tuhan. Ale molo torang doroha, torang pikiran, torang ma nang tidakan. Kita berjalan di dalam jalan. Kuasa di debatado nama parguguyon. Dada berhasil hagugota. Ejo do hita di ela pertibion asa merdalan dinahulum. Jok dehita di ela pikiran doh rohatta asa merdala di nahulum ali sifata tung macemollo boy dapot di bagasa pikiran di jolma molo saya di bagasa di natiur moldoro parutungan inaruhana do hidup yang akal-akalan hidup yang mencoba untuk berbuat curang adalah salah satu alternatif dalam perjuangan hidup. Ala di bagasa tikion didok debata asa ganu tiki ulang madabu hita tu bagasa na holomi. Disima ro debata laho manodakon bohina. Itu yang pertama. Yang kedua didok musenaking dungjolo di palua hita sian na holomi. Jadi perdebatama muse bohina Allah menghadapkan wajahnya
Didopakod debatama bohina tuhonin. Boloridok didopakon, setelah kita dikuduskan maka Allah menyambut kita. Didopakon lapatannya Allah tidak alergi, Tuhan tidak anti, Dia menyambut. Dia tidak memalingkan wajahnya, Dia tidak memandang ke tempat yang lain ketika kita hadir. Allah tidak lagi berpaling terhadap orang-orang yang sudah berada di dalam hidup yang terang. Allah memberikan sambutan. Diaka jolma na mangulu di bagasan hati urodo debata manomu-nomu. Ima padohan didop pakun Tuhan debatama bohina tuh. Tuhan tidak berpaling dan membuang muka bagi mereka yang hidup di dalam perilaku yang kudus. Malah Dia menghadap kepadanya, menyambut. Dia tidak menjadi anti, tetapi memberikannya ruang dan kesempatan, menyambutnya masuk dalam kehidupan berkah. Dihamu amang inang, itu berarti kita diajak untuk berhadapan, bertemu dengan wajah Tuhan. Dia do dalam nahita asa boy hita pajupang dohot boy di debata namar sinod dangi. Dia do hataridani boy di debata nama natap pita nama ngalehot tong las ni roha di bagasan ngoluta. Wajah Tuhan yang paling dekat di dalam kehidupan kita, di dalam kehidupan keluarga adalah wajah pasangan hidupmu. Taingok dope pasu-pasu ditiki parsarefehon aha hata agenda nadi jahadisi bahwa laki-laki dan perempuan itu mereka berjanji menjadi pengantinnya Tuhan, di mana Tuhan menjadi mempelai laki-laki, laki-laki dan perempuan itu adalah oroan tunangannya Allah. Tuhanlah yang menjadi kepala, Tuhanlah yang menjadi laki-laki dalam hubungan itu, dan suami istri itu adalah tunangan, oroan disebut pengantinnya Tuhan. Itu sebabnya ketika seorang laki-laki berjanji di hadapan di altar gereja, dia sedang berjanji kepada Tuhannya. Dia sedang berjanji terhadap pasangan hidupnya. Dia sedang mengambil citra Tuhan, wajah Tuhan, dia perhadapkan kepada istri, suami, sehingga ketika mereka saling menatap, di situ ada wajah Tuhan. Alani amang inang manangise na menatap buhi di pasangan hidupnya, dia sedang menatap Tuhannya. Karena di hadapannya itulah dia berjanji kepada Tuhan. Ketika seorang pria rajin ke gereja, dia sedang merawat janjinya terhadap istrinya. Ketika seorang istri rajin ke gereja, dia sedang merawat, dia sedang menghadap Tuhannya agar dia kembali ke rumah menampilkan wajah Tuhan. Itu adalah gambaran relasi yang sederhana dari Tuhan menampakkan wajahnya kepada Allah. Dia manginang boha bahamuinang dung di boto hamunai adong do kesadaran baru di ta sonari asa unang bisay murhing bohiton bolo pasupang do amata bainang ay dilo naking ikop pataridahon bohini de batado. Lalu si patah songoni, kalau sahan do dijabu, marang-arong nasugot dungai nata murhing bohina, gudang malilang munabudari na manubangihon na. Buhay do masay, bohamu amang, ditikiberek kamu naking bohini nata, buhay do pedi tatapamu halabohon, rasa tanggung jawab, oh ketiga saya menata wajahmu, saya berjanji hari ini harus berjumpa dengan Tuhannya. Manang songoli nagakamata. Kalau ditata amat kinat tanaking bohita boha las dorohana manang gabido
bosan holak kopi na bereng-bereng isonina. Ala di pangalahota. Ala dan nyaman. Karena tidak merasakan bahwa keluarga itu merupakan tempat pelarian dari dunia. Karena penampakan wajah Tuhan pertama sekali di dalam keluarga itu adalah hadir di dalam pasangan hidup. Itu aplikasinya. Bohini depatana manodangi. Itu berarti kita membantu pasangan hidup kita agar terlepas dari beban-beban kehidupannya. Ngalu jaibana mula syakator alaita bebali dope. Ngalu jaibana mula sepertiga-tigaan dosian ulonna alaita bubani dope. Ngatok si majujungna. Nungasongonna galau pikiranna. Berbagai macam persoalan dia hadapi di luar sana. Ketika dia kembali di sana, wajah kita, wajah penghuni rumah tidak menunjukkan sikap yang membantu dia, melepaskan dia dari bebannya. Ikamasi holdo saluhna pangisi ni jabu, bapak, ibu, keluarga, anak-anak. Ketika dia menghadapi pergumulan di luar sana, dia rindu ingin cepat kembali ke rumah dan melihat wajah bapaknya, melihat wajah ibunya, dan dia merasa nyaman, at home, betah, tinggal di rumah. Karena setiap rumah tangga itu, ketika setiap wajah bertatapan, merasa nyaman, mereka mampu menjadikan keluarga dan rumah tangganya yang bermotokan home sweet home. Rumahku, keluargaku, istanaku. Karena Tuhan Allah hadir di setiap wajah penghuninya. Di saluna perdepahan yang kapangisi ni jabui. Bui tinatap. Buhi perdepahan ni debata. Itu berarti Bapak Ibu kita harus mengasah kepekaan rohani. Itu berarti Bapak Ibu kita harus mengasah kepekaan rohani supaya kita bisa merasakan tanda-tanda kehadiran Tuhan di dalam, di depan, di sisi kita, mendengarkan suara Tuhan. Hanya orang yang memiliki kepekaan rohani inilah yang bisa merasakan kehadiran Tuhan itu. Tabuhi talaking namaredei labok dokan terbuai do hita say songon na digugah do boy do hita marede menciptakan suasana songoni di jabu boy do amang suasananya Allah menciptakan dalam menampilkan wajah Tuhan, dalam membangun spiritualitas yang baik tadi. Kita harus berjuang membuat suasana yang enak dan nyaman. Boha dus do paredot tatu pangalahota jujur jolo hita manang holan dede do tabun laking itu nyamat ya harus judul data he ama iya suang-suang ini naking punguan inape tabu dede lah. Baru disuga terakhir tadi, hidup ini adalah kesempatan. Ketika menyanyikan itu, apa yang Bapak Ibu rasakan? Kedekatan dengan Tuhan? Atau ada yang tidak merasakan itu? Adong nasa merasakan ini? Adong sada Ede Abang Erpindo Romian si hotang do mang shop yon na maget di lagu talenta di bagasan album na arong sada lagu na menarik dia ubereng alai ujung naido di doko tua holongmu alai tusan rohamina mebiara songoni hita galup tikni hita maka tidak kau haporsiaun maka tidak kau porsiaun ada ngadong beda itu dia mai itu kan porsia di debat aja hobena tapi itu bulle-bulle hita porsia
Garuk tiki taruk hau persea ali garuk tiki hita seneng mangido tuhuta tongos jolo na sabona dibului songo na solaku tiga nami sioninna. Garuk tok kita mendok hau persea tetapi kita lebih menjunjung nilai-nilai rasa takut daripada kebenaran. Kita setiap minggu menerima berkat Tuhan di sodako debata mainna ali kita berpaling. Tuhan sudah menghadapkan wajahnya kepada kita. Kita menunduk dan berpaling. Wajah ini tidak cocok dengan bisnis saya. Wajah ini tidak cocok dengan jabatan saya. Wajah ini tidak cocok dengan usaha kami. Di Arena Kamis, kita diajak untuk membangun hidup yang berintegritas. Sehati, sepikir. Apa yang ada di dalam hati, itu yang ada di dalam pikiran, itu yang ada di dalam tindakan. Setulus. Songoni nang pakatayota, songoni manang pam bahenata. Olo kita songoni amangina. Olo do. Supaya kita adalah warga yang selalu bernyanyi, mengumandangkan sukacita tentang berkat yang dari Tuhan. Setulus dengan apa yang ada di dalam hati. Asa ia ina dong di bagasa pikirata. Ina tahati dakon. Marhite narasi kredo dan pujian karena orang yang mengenal Kristus itu sangat kaya dengan ungkapan narasi pujian kepada Allah. Pujian itu merupakan gambaran daripada buah iman. Molo nungga di bagasan pangalau na songoni. Hitama naginuaranna orang yang sudah masuk dalam hidup yang baru. Karena dia yang sudah ketika Allah menyinarkan wajahnya kepadanya, dia beroleh kehidupan yang baru. Dia yang sudah masuk dalam kehidupan baru itulah yang beroleh sukacita, dibenarkan, disambut oleh Tuhan. Amang enang molodung tabering songoni atong diajak mahita sonari di bagasan ngulut tahun supaya menjadi pribadi yang setia kepada Tuhan, yang selalu mengumandangkan apa yang digumulinya, mengumandangkan apa yang diyakina, supaya kita menjadi orang Kristen yang benar bernyanyi, menyanyikan nyanyian baru setiap hari. Nyanyian baru, edene baru, ganup tiki ima aka edini halat na persea nong sinodangan di debata marede di bagasan ha perseaun. Tidak jahat, tidak nakal, tidak munafik, tetapi dia tulus bernyanyi di dalam iman dan pengharapan. Apapun nyanyian itu, nyanyian 70 tahun nasal pube, molo dia dehon di bagasan pengharapan, itu adalah nyanyian baru. Berulang-ulang sekalipun lagu itu, ketika itu dikumandangkan di dalam pengharapan, itu adalah nyanyian baru. Marede di bagasan haporsia. Atau dung tabereng nakiani. Dung tabereng musi dung tebigi padohan diturpuk ni debata. Naman dok didok pakon jakonon ni debata dohita amanginang molo nunga olo hita disodangi jakonon ni debata dohita amang molo olo hita dipatiur hau olo onom manaridok na jol manay baru ima marhiti-hiti napatutoru diri. Kenosis, pengosongan diri adalah cara dan strategi bagi kita supaya kita bisa diperbaharui
dan dicerahkan, disodangi, dicerahkan oleh Tuhan. Dihamuna amanginang tarlumobi dihamuna kananaing tertabal teparfasu gabisi tua di bagas tikion. Tu situasi ni ngolu na menyambut tatapan Tuhan mahita sonari mengadop hita tujolo ni debata. Tapi sada roh do tu pikiran ai dia kajol mana songonido tuk debata mengadop pun hita di bagasan ngulut. Tuk kita nang maradop pun debata. Jangan takut dan gentar menghadapi wajah Tuhan, karena sinar yang terpancar dari wajah Tuhan adalah meneguhkan kita sebagai gambarnya. Song rupa gambar ni debata di bagasan ulutta hita tarjo. Asa gabi tulus saluhna aka perdalanan ya kang ulutta. Kita jangan mau diombang-ambingkan oleh dunia ini. Kita jangan mau diombang-ambingkan oleh pikiran kita. Itu dah jojo gabi masalah di bagasan ulutta. Di pasu-pasu gudang harta, gudang aka berkat Tuhan, tetapi kita goyang di dalam kehidupan kita. Kita tidak setia, sehingga mentalitas kita, iman kita selalu digoyang, diombang-ambingkan, menjadi manusia yang tidak peduli. Gabi jolma na peduli tuaka jolma na asing, songo dia debata olo gabi habaoran di pasu-pasu tu hita, marhite-hite nolo ibana manodangi hita, marhite-hite nolo ida menyambut hita. Demikian juga kita diajak untuk memberi, menyinari kehidupan orang lain. Dangadong elat, dangadong teal, dangadong late bersama untuk memberikan kehidupan bersama. Adong dua gambaran di pertiga-tiga. Dakuboto masa di Balion. Adong di ngalan namian para wisata di Samosir. Boleh diberdiko pertiga-tiga. Nah adong di TPO Tanjung Balai. Ini sangat jauh berbeda manginang. Molo di TPO Tanjung Balai, dakoto arok kita seperti Tanjung Balai. Dari Tanjung Balai sana. Kalau di Tanjung Balai itu, biasanya ularong pertiga-tiga, adong biasanya ulon na pesta adat pamasuk-masuk bertupulau do ibana, itinggal tiga-tiga na. Alai tetangganai, di samping nai, baik itu Muslim, baik Kristen atau agama apapun itu, ketiga lapak nai tinggal, rohalak naing mamereng, inganani, dibereng songonda bagak jaket monja, cantik dia lihat, lalu yang di seberang sana akan mengatakan, ambil bu, cantik itu, murah harganya, dijujui dong membuat, HP nak dang tiga-tiga nih. Lau do, alai dong dipalaku ibanai, los di Papua do, eda tadi laku jaket begini, saya bilang 35.000, padahal kan 25.000-nya iya. Ilihat do, situ 25.000, dang dipotongi. Alai di ngalan namian, beda. Bolo nadi, saya bangga rumah mering partai PO warna, pertiga-tiga munjai. Mereka menderita bersama, tetapi saling mendukung, kompaknya luar biasa. Bolo nengalan namanya beda hian. Kalau roh halak barati dibereng ukiran begak di son, dibereng musik ornamen bebatakon nasongon sali, igatukon. Ngadisi saborangi, ngadisi pertiga-tigai, nggak saling makatai. Terus saborang, sini nah. Ini ada nah. Tidak saling mendukung. Debata madok naking didopakon, saling menyambut, jangan ada saling mengecewakan, tidak saling mengkhianati. Bolo didok debata, didopakon, disodangi, dia memberikan ruang perlindungan. Daido halak batak, daido hita diajari oputta si jolo-jolo tubuh, ditiki napasaton ulos, dan janji untuk perlindungan ini. Kita berjanji akan melindunginya, mendukungnya, memberikannya ruang dan kesempatan. Kira-kira seperti itulah Allah di dalam kehidupan. Tidak ada pengkhianatan di dalam hidupnya. Atau
Hita pi amanginang didikina maka tidak kon haporsiaoni taha tidak kon ma tabereng ma tabida ma buhi ni debata tatata ma buhi ni asa unang munafik pandidang yota baik yang kita kumandangkan dalam nyanyian, baik yang kita sampaikan dalam narasi-narasi kesaksian iman. Songon pengalaman ni naburukku. Arang naburukku. Emang burukku nakal na bukan main. Asal mare dia emang burukku nalasa dorang naburukku. Itu nalagu ilapo tua lagi kan? Ilapo tua Pak Irvido. Ai tabu do mardonga do amangon ala kompak nape kompak ko dali ngamoding kan ditaripi bariping. Agak arong gudang kelangan nami jadi sangat menarik. Itu nabasa holalin lah petrol na burukon bigi biarin jo bigi jo suara di bapak i lapok kali bapak dia mak ido ale hola mula tu jam sia jam 10 nai butet nengel mahoy na suara na tuki ko doh mulai mak gurtuk menjauh gurtuk musidung imu se isong kaki mu se naburuk ko na tena toy matua aholan ala na babu maray ay bulu tikisar holong dorohanin dorak kumatong maybe ya raw songoni hita marede holan semangat na do dihita pikir king banyak tadi amang irpindo ya adong 5 kor tadi kalau nggak salah sotong songoni hita ate tebu aledang taha ngeluhon asing di pamangan asing di roha gaya bisa ngonedok di bab tutupo 5 memang lidah tak bertulang tak terbatas kata-kata tinggi gunung 1000 janji lain di bibir lain di hati sotong songon naburuki itu namanya split personality pecah kepribadian bukan seperti itu cara menghadap wajah Tuhan asa ditatap ada kubo to amang inang akamu maju amang tiki mared di hamila putu mar gitar songon na mesra lagu muna tabu mendayu-dayu ditiki na mared di hamu bohini ise do dibayak kok kamu bahasa dong mula tu jabu betul dan seindah nada dan seindah kata-kata. Saya takut juga ketika kita bernyanyi, jangan-jangan ketika kita bernyanyi kita sedang membayangkan wajah rekan bisnis di gereja ini sehingga kita tidak utuh terdit tadi son odo nagin waran naking nunga di parani di bata bohina di jolo alai anggo pamangata patta badatta hudul lo dinganani alai roh ada pikirata lama banget ini kok bah teman saya sudah nunggu di ruang sana boy do songoni kan boy do songoni di bagas segulut to menghadap wajah Tuhan itu kita datang secara utuh kita tidak perlu ragu tidak perlu goyang dan goyah kita orang yang setia dan peduli dengan orang lain Tuhan peduli dengan kita, kita juga peduli dengan Tuhan. Kita jangan mudah diombang-ambingkan untuk meninggalkan sesama teman. Dari dongoluta, tohora mang, bolos tohora sama sepatu reak kita jalan di sini. Gak enak nanti juga kan? Kita orang yang sering goyang. Aduh na jujuk goyang utahe. Hera budaya, edidang luti. Bolodang do teh bolodang goyang tabu do iko goyang do kan luar biasa kan enaknya tetapi terbangunkah di sana kepedulian tidak bisa ada rentak bersama tapi hati tidak tergerak saya kasih contoh ada Ida Laila penyanyi dangdut tua dulu menarik ini
Dia kada burukku nang matua di so mungkin hado di lagu ni Ida Laila. Aduh dene dai. Sepiring berdua. Tenak itu. Gitu kan? Apabila ku ingat dirimu ini di waktu bersama hidup sengsara, makan sepiring kita bersama. Dan terakhir aja, tidur pun setikar bersatu. Itu kan? Bolo halak nama bigi barede artis nai pitrolo pawolo no. Tertarik do. HP ngalo ja itu ani mangedi oledena. Banido pep sepiring berdua dang alani mesrana. Na sarong do piring na. Miskin hidupnya. Dia bilang setikar berdua, ya memang dia nggak punya spring bed. Jangankan tidur di hotel, dia tidak punya harta apa-apa. Dia mengkisahkan hidupnya penuh dengan penderitaan. Banyak orang mendengar, banyak orang menonton penderitaan itu, tetapi penonton justru menari-nari mendengarkan kisah penderitaan Manortor. Perilaku yang seperti itu bukanlah tindakan yang Kristiani. Saya memberikan contoh. Betapa kita sering menari melihat penderitaan orang. Betapa kita sering kehilangan sikap yang carry on, peduli. Tidak merasa empati. Melihat itu, kita memang merasakan, mendengar, tetapi hati tidak tergerak. Kaki tidak melangkah. Menghadap Tuhan adalah membuang sikap yang egois, yang individualistis, yang meninggalkan persoalan-persoalan yang sangat memikirkan diri sendiri, tetapi hidup bersama dengan orang, hidup membangun relasi yang baik. Kemudian Bapak Ibu, berkat Tuhan ada dalam kalimat tadi. Allah menyinarkan wajahnya kepadamu, Allah menghadapkan wajahnya kepadamu. Di pasu-pasu debata maho. Dia kajolma naolo rotu jolo di debata, pasu-pasu di debata do. Tetapi hati-hati. Ada banyak berkat Tuhan di dalam hidup ini. Ada banyak berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Yang tadinya berkat itu dimaksudkan Tuhan untuk menjadi sukacita. Tetapi ada ancaman dalam berkat ketika kita tidak siap di dalam iman menerima berkat itu. Berkat bisa menjadi bencana. Boy do pasu-pasu gabe marah, molo dan bijak kita lahu majalo pasu-pasu itu dia bata. Songon pengalaman nah yahu bigi. Mudah-mudahan dan pengalaman di son. Ya ada Makail di Sungai Asahan. Menarik Sungai Asahan ini karena 12 tahun saya ditempatkan di gereja di situ. Karena yang anggap pendeta nakal. Allah saya udah mengkritisi. 12 tahun mau di Erbatu Warna. Ada orang soarong punguan ina para hari Kamis dimulai siang naik pagi naik lau memakai ke Sungai Asahan. Lalu ketika saya sedang memancing tiba-tiba datang hujan yang sangat deras. Lalu ketika hujan ini saya akan menyingkir dari pinggir tepian sungai lalu berteduh di bawah pohon sawit karena pohon sawit di gudang di Asahanon di daerah Kisaran. Banyak pohon sawit di sana. Di pinggir nih Sungai Asahan. Sungai Asahanon ini mahaboran ni aik na Rosyad dan Tuba. Itu Sungai Asahanon. Nah satu Tanjung Bali. Sini mendana jolok ke marga Manurung situ harus pindah tu, situ batu Asahan. Gabe pangi sini Tanjung Bali. Merdalan siap parhitian.
Mula rong depan lah ya, mula tutuba, mudah-mudahan itu mengenang tanah kelahiranmu. Ditiki nasoau, doras udah non, Peter terbigi masuara ni bawa nama redde. Ini konyol. Ada apa ini dia nyanyi? Orang datang hujan, mereka menyingkir. Lalu mamul sebab ternyata dia seorang nelayan pancing. Dengan sampannya dia mengayuh sampannya di tepian sungai sambil mengambil pancing yang bubu yang sudah ditanamkannya untuk mengambil ikan. Dan dia bernyanyi sukacita sambil mengambil menikmati hasil pancingan itu yang saya anggap konyol. Dalam nyanyiannya ini sangat menarik. Arung dihamu nama lo berbahasa Tapsel. Dangate. Makanya jalan-jalan sesekali ke kampung. Biar enak. Batak luar biasa kayanya bahasanya. Terbigi mebana marede merdok songonon. Arion ari parudan, pahai pahulu bujuk piri-piri, marbadai halenini dalan, sato ngamate mirik mangolati. Bahasa Hamai Tapsel. Tadinya saya tidak tahu itu bahasa, tetapi lama-lama saya dengarkan. Oh, saya pernah di daerah Batang Toru melayani. Jolan dari huta-huta da umakko basi. Dakkeau di Medan, dakkeau di kota. Kereta api dakutan dahinan. Ali topu dipilih gak bisa jen. Ayo lan dari huta da hami jadi nakka. Do amang Erwindo, Helbin Bancin, arong di Holland di daerah-daerah mi, padahal ini kami, ali gabi hapur saya tu gabi saja. Idora nagi dorarna, ting lokal in ting global in lokal. Iko mampu lebih berpikir global nangpe di huta-huta nene. Salinai hubigi ma Arion, ari parudan. Pahai pahulu bujuk piri-piri, marbadai halenini dalan, sato ngamate mirik mangolati. Lalu saya menjadi tersadar, ini nakal nelayan pancing. Gabi di jami tayodau nerakumi bagasro. Ternyata dia sedang mengumandangkan sebuah narasi teologi yang luar biasa. Saya terjemahkan kalimat itu karena saya pernah di daerah Tapsel juga. Hari ini hari sedang hujan, maka ikan bujuk piri-piri berlari ke sana, berlari ke sini, naik ke sana, naik ke sini, turun. Pahiu bujuk piri-piri. Marbadai halenini dalan. Ketika mereka saling bersentuhan, bersenggolan di jalan, lalu satu ngamati mirik mangolati. Mirik itu adalah ikan-ikan kecil. Melerai. Bujuk piri-piri adalah ikan besar. Dan ternyata logikanya ketika hari sedang hujan itu ternyata berkat bagi ikan. Lasno HP rohani dekke moloroudan. Gudang ma akasi panganon na tubuh naro. Gudang ma nang dunia kehidupan ikan bertambah daripada marsik tu dia dekke. Pasu-pasu do haroroni tabani ikon. Dia kadekke. Gudang si panganon banyak berkat, tetapi mereka berebut berkat Tuhan. Marsigulut nasi dari pasu-pasu. Marsi rapusan. Nadi dongan nape dirapus. Alalin data ini rohana. Habe dong do pasu-pasu nasi yang dibuat. Unang dapat mangak pun dibuat dan sejoli dengan non. Pasu-pasu nasi yang buat. Marbadai. Berkat yang luar biasa ini bisa membuat kita amang-inang berebut dan tidak peduli dengan orang lain. Makanya selalu ada orang yang menderita di antara kita. Selalu ada orang yang miskin di antara kita. Karena kita selalu memperhatikan diri kita sendiri. Tuhan marah. Tuhan akan rusakkan keadaan itu. Di batu bude batado perbedaan. Di batu bude batado akan konflik.
Boido patuponi di bata akan lalau manur sari nasida na marsigulut jaka pasu-pasui alai amang inang molope masa aka na pasual. Selalu saja ada terjadi konflik dalam pelayanan gereja. Selalu saja ada kondisi yang tarik menarik di antara pikiran di penatua. Selalu saja ada pikiran yang tarik menarik di antara panitia dan warga jemaat. Lihatlah, satonga mate mirik mangolati. Semuanya didamaikan, dilerai oleh generasi muda mirik. Akadekina meti, au sedang mati. Akadek siak kesikola minggui. Akan apa subulungi harus menjadi dominasi yang lebih dominan dalam pikiran kita dalam setiap sengketa tarik menarik apapun, sehingga tidak berlarut-larut konflik yang ada di dalam gereja. Tidak boleh berlarut-larut konflik yang ada di tengah-tengah masyarakat atau di tempat manapun jika kita fokus pada masa depannya generasi muda. Imana pasado kita, imana pada umur kita, alanya parjolo karena kita adalah gereja yang harus memberikan tanggung jawab yang terbaik bagi masyarakat kita sekitar, bagi kehidupan kita berbangsa dan bernegara. Yang kedua, karena kita adalah orang Batak yang mengatakan anak kokido hamorao diau. Bolo nunga anak generasi muda hamorao dihita, unang behita dilenakan oleh situasi yang ada sekarang. Tarik dirimu, tarik ambisimu, tarik egoisme. Lihatlah generasi muda itu. Atong ima carata membenahi diri supaya kita disinari oleh Tuhan. Di luar itu sinodang di debata madau. Mari kita menjaga keutuhan hati dan pikiran supaya kita dibersihkan oleh sinarnya Tuhan. Di luar itu cahaya Tuhan akan redup di dalam diri kita. Talehom maroharo pikirata, tapasada roharo pikirata. Aida kasih songonido boy mengaduk di debata las Roma debata madok udo pakon bohiku tuho. Dia tidak buang muka, dia tidak berpaling, dia menyambut kita, dia mengajak kita lalu menuntun kita menuju masa depan, karena hanya Tuhanlah yang sudah hadir dan tahu tentang masa depan. Biarlah kita melangkah bersama dengan dia. Ada amin? Martayak kita. Madok mulyati hami todo pamali Tuhan di siala asin ruham. Uban nabuhi hami di bagas setikim madok mulyati todo pam. Di horasi ho permingguan nami. Atong Tuhan sodangi ulon nami sadarion. Wala sok kami do pesta penggalangan dana, pesta setting. Na pinatupan ni Huriam HKBP dan Pasaron. Alali tatap nasida hinarikot ni akka pakubaysiyon na duminggan. Tuaka home no poso no bidang ali Tuhan. Ramoti saluk na ruas ni Huriam HKBP dan Pasar. Songsoni nang akka perhalarun Huriam. Akka situa songsoni panitia. Nang akka saluhu na dilibat ko lahu patupahon penggalangan danay. Tabai akka pasu-pasu jakko hona majuluan salut na pardala ninguluna tarlumobi di bagasa tikyon naing pasahaton ni Huriam ma pasu-pasu hasitua tu calo situa di bagasa sadari ho ali Tuhan nama pohali nasida asa gabi jolmam nasida di tongah-tongah ni pakubasion di pargudungan ni HKBP dan Pasaron horasi keluarga anak horasi akka peparanna si solok nasida di nadaudo do jonok pada usiragan ke parmanan patau nasida lahu majalo pasu-pasu hapar haladoni suang-suangoni nang Huriam napas haton ulau ditu nasida pargogoi parbadiai parbisui
Atok Tuhan gurang dope nanang si pangidon nami tarupamu alipos doha nami natung macai ririt doho lao pasahaton pasu-pasu itu garup kami marsada-sada akayanak ko ni huriam persikola minggu do guruna komali Tuhan nama dongani na sida ibur-ibur magudang ben sudida danaki gabida daran Nabi Yusuf mabelas roh ni naturasna tarlumubi marguna ng tubang tsunami do negara nami. Di bagasan Kristus Jesus kami martangiang tuaropamu na badiyay. Amen. Tapa sama belia tamar di maita. Godang ni pasu-pasu di lewat Turani.
saha mahita tu acara nama jakon parhalado di tonga-tonga ni huriata alani taparade roha do pikirata maredje hita sia bukueje nomor 156 di ayat 4 laus disima non rotu jolo amanami nalaho jakonon marhalado di tonga-tonga ni huriata songo situa didampingi inang suang songoni laus marhaliang ma akadongan situa maredje hita. Hamu aleak kadongan na sahudion di dahamu donwain dongata na jongjong dison na tapilit bahen situa marhalado di tonga-tonga ni huriata nang jalon na sidama jala pangiduan na sidama pasu-pasu siat tuhatai asa margugo na sida mangulahon-ulahon marhalado. Lani nama jakod do huriata tabigema hatani debata na jinahahon ni akadongan parhalado. Filipi 4 ayat 4 Rodi ayat 5. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani hulai mamandok marlas ni roha mahamu paboton hamu mahabasaron munat tu salut halak donok do Tuhani. Sada Timotius 3 ayat 2 dibaheni unang maadong dapot sisuruhan di situa harajani sada boru-boru ma ibana marpangotik maroha marpa tunon las roha mar tamue na malo mengajari. Titus sada ayat onom naing ma nasida so hasurahan dongan saripe ni sada poropuan paranakon na porsea akka na so tarhata si neang roha manang na jukigpe. Titus 3 ayat sada paingot manasida asa maroha na unduk manguloy panggomgomi na mga rajay huhut ringgas tunasa ulaw na denggan. Sada Timoteus 3 ayat 7 ikot denggado baritana dihalak na di balian asa unang imana madabu tu bagasar pangisahion doho sabil ni sibolisi. Sada Timoteus 3 ayat sada ulahon nadenggando pinangido ni mangalui hasituaon. 2 Timoteus 4 ayat 2 jamitahon hatai hajong joko ditikin naune nang soune pisang paingot apoy marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamodayon.
Sada Timotius tulu ayat tulu, unang sisobur tuak, unang pangalisingi, alay na labok pardame jala ipolat di perak. Sada Timotius tulu ayat 6, unang mahalak na baru masuk, unang gabi jang rohana, jala madabu maon tu bagasan uhum nisibolusi. Titus tolu ayat 2, unang ma si isahidongan, manang natokar, naing ma perroha na labok, perroha pengaju di seluhut halak. Saudara Korintus 15 ayat 50 walu. Ope hamu akadong aku nahi naholongan. Marsi hohot jala so muba-uba mahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Sada Titus sada pitu. Yang gosit tua sadok na soja di hasurahan. Naing ma songon juara bagas di debata. Unang siula roha-roha, unang piri-piri, unang sisobur tuak, unang perbada, unang parugamo naso ture. Titus sada ayat uhalu, alai nabasa martamue, nalas roha dinadenggan, natoman, nabonar, nabadia, sirajai dirina. Sada Timoteus bidu 5 ayat 10 silopik do jujuron hasangapun ni situa, naburju mangula hasituaon. Gumodang matuaka na mangulahon hata do poda. Masa. Noan kabegema jolo pangaripunon ulaon ni situa di tonga-tonga ni HKBP. Pangaripunan ni ulaon ni situa di HKBP. Parjolo pangulani huria donasida mamata hondongan akan pinasa tu nasida dot mangaramoti parangin nasida molo di boto nasida na hurang ture parangin manang ise ikon pisakon nasida manang pabo nasida tu guru dot tu bandita asa di pature. 2 madas-das dongata tu parmingguan dohot manakasi alana umbah nasoro. 3 madas-das anak baru sekolah asa adopro. 4 manikir akan namar sahit jala patureho narikot tunasida do natar tarpatu pasa alay narumikot pasinggoton hatan di debata tunasida dohot tumangokosa. 5 mengapuli akan marsak paturehon akan adangol dohot napugus. 6 mengapuli aka sipelebegu aka parugamon asing dot akan nalilu asa dot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus. 7 mangrupi paturehon aka guguan dot ulau narikot tu harajaon nedebata. Ima sahatna. Ope hamu nahi naholongan nang takas botoon nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaon hasit tuaoni gibaheni alusi hamuma nahusukunom
Naulo dohamu mamarangi ho parangi na tama di jolo ni jebata doho di jolo ni jolma. Naulo dohamu majalo ulaon hasituaon songon naung di pajojor odeng tuhamu. Naulo dohamu mangarado ti sujesian nasa roha doho sian nasa gonggomuna hobar tuhata ni debata. Naulo do molo nang sadaroham manguloy jalamarpadan sujenai di jolo ni debata doho di jolo ni dongata sahuriaom dok kamuma alus muna rapa amu madok. Atong marsijalangan mahita pabuahot ni padamuna jalatada haradeo muna mangurupi hami mangulahon pakubasion na pinasaha ni debata. Ale Johari Bekson si jabat hupasaha matuho tohonan si tua di Huria Kristen Batak Protestan dan pasar marhite-hite goar ni jebata ama anak dohot todi porbadia. Amen. Coba Mang John. Sai di paroawi Tuhan jebata maho amani Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia jala di pargugui maho mangulahon ulaon na pinasa tuho sadariom. Amen. Atong marsijalangan mahita pabahot ni padamuna jalan araje dohamu laho mangulahon ulaon ni jebata rap dohot tami. Ale Enrico Hotman Marpau upasa matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan dan pasar marhite-hite guar ni jebata ama dohot guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus doh guar ni todi porbadia. Amen. Sai di parohai Tuhan di batama ho amani Tuhan Yesus Kristus doh todi porbadia dinalau mangulaun ulaun na pinasa na tuho sadariom. Amen. Atong marsijalangan mahita pabohot ni padamuna jalan arade dohamu mangulaun-ulaun ni jebatarap dohot tami. Ale tua hasiholan ritonga. Upasa matuho tohonan si tua di Huria Kristen Batak Protestan dan pasar. Marhite-hite guar ni jebata ama. Dohot guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dok guar ni todi porbadia. Amen. Saya di parwai Tuhan di batamaho mangulaun-ulaun na pinasa tuho sa dariom. Amen. Atong marsijalangan mahita pabuahot ni padamuna jalan narade dohamu mangurupi hami mangulaon ulaon ni debata.
ale pahala tua sigalingging. Upasa matutuho tohonan ni situa di Huria Kristen Batak Protestan Den Pasar. Marhice-hice guarni de bata ama. Do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do guarni toji porbadia. Amen. Saya di parohai Tuhan de bata maho mangulaon-ulaon na pinasaha tuho sa darion. Amen. Hamuna donga sahuria di HKBP Den Pasar esok balion. Jako kamu manasida di bagasa dame. Sude mahitaon margogo tumanyakon nasida asama uhub makorhon hasangapo di Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai mangaduk tu sama amanami salu na situa na baru majalo tohonam. Rak maruas madok hujako kami matutunasida gabi parhalado di huria ni Tuhata di bagasan holong lohot dame nasiat Tuhani. Di huria ni Tuhata di bagasan holong lohot dame nasian Tuhani. Nuang sa mahitatiki na madohata siya tongat secara simbolik siya tonga-tonga ni utusan situa amanami situa na baru dukoni diuduti mas musian non sian utusan ni ruas manang situa o hasibuan dukonya non sian utusan ni parhalado ima situa manurung. Shalom. Horas madista saludna. Tamado hitamandok mauliate tutuata debata ala dilebdo pehita di kebaktian sadarion ngasih pul kebaktian tadok denggan jalamar saringar hatani debata di hita saluhutna tarlumo bima dihami na opat situane baru majalo penabalan hasituan nami kurang lebih 2 tahun kami madalani learning situa jala ngagodang hatani debata godang tong tangiang, godang tong pengajarian na dapat tami persiapan nami gabi situa di huriata KBP Den Pasaron. Madol maulate mahami dihamu na tua-tua nami amanginang huria ruas ni HKBP Den Pasar. Suang songoni dongan nami paralado situa di HKBP Den Pasar. Tarlumobi dihamu padita dohot inang bibel na mangajari hami salilingon gabi sahat tusadarion boy hami majalo tohonan situa di HKBP Den Pasar. Tong-tong do hami mangido tangiang siak kamu amang inang na tua-tua nami asa tangya kok kamu hami songon situa na baru asa boy hami pada lato tohonan nami gabi situa di HKBP Den Pasar mulai sadarion tuari na mangihut. Godang do kekurangan nami, godang do pangalahon nami, songoni nang katayon nami salilungon na hurang lubi amanginang alay mangelek kami
Asabui mapok kamu hami sebagai situa di Huriata. Boti mahatas ya kami mulai ate madituata mulai ate mandang kita saludna. Shalom. Jipasa partikia tua mang situa o hasibuan. Na pinarsangapan ama nami Padita Erikson M. Hutahayan MTH Sekjen HKBP Rapdot Inang Bursagala. Na pinarsangapan ama nami Padita Darwin Sivarani Do Inang ama nami Padita Doming J. Si Hobing Do Inang Inang Bill Pro. Ruas ni Huriata hahaanggi pinalibot dot na pasobulong. Lumobi dongak ku situa Darmawan manurung. Situa Alan Jamian manurung. Situa Pasaribu. Bulutungau pe suku ni son, jongsong son dang no malo amangga. Rakta bigar kena ijau do. Alani sahata mahita ra gudang naing dohorota turong at taon. Alay, sepakat may tamang bahatak kumazorate. Hamu haduape. Di hamuros ni Huriata. Matsayari na balgado di hilalarakku sa darion minggu eksaudi minggu mamaso-maso matuwata. Ala tongon sa darion parpaso-paso o matalak si tua. Nasalilingon learning manasila di Huriat taon. Tak tagamon so tahamalate honi. Alana martaba o patalak pangula di tonga-tonga ni Hurian Suata di Denpasaron. Yang selama ini kita tunggu-tunggu. Secara khusus situaku sektor 2 amang pahala tua sigalingging. Opat tolu Huria alumni ni tolu Huria on. Parjolo learning God di Palembang. Pindah ke Medan. Learning di Medan, pindah ke Bali. Learning di Bali, pindah ke Medan. Nah, tunggu keluarga tinggal di Bajon. Gabeta bisa ma sadarion. Luar biasa. Luar biasa. Alani, mulai temak. Dituata. Nunga situ aku kamu sudah hamu na obat. Alai nanang dahonokku. Tatanya ko mana sila songon hatan ng pajalakin. Dang na bursu sila sa kamu. Taong. Siya na pa dang na bursu. Alay na ulo na sila siya nasa rohana mga guguna pikiran na bahkan narong di bana tuhuriyay. Ido hasurungan na. Alani joro managal na sila songon kamu, songon kita, songon nao. Alay na margogo doi molo tatanyakon ibargoge tuata. Arok pisu, ulang na kinisaha. Pisu ulang situa, akan nabora do bulu pinikiran. Berat, alay alani haulo dot hauduhon tatanyakon manasida asa dengan nasida tajaloma lebih kurangin nasida tajaloma nasida. Do dihamuak kay nanami. Do dahamuak kisujolo. Do dong dulu, alani dakola nama tau setua, hamu pe inatan setua do gormuna. Jangankan inatan setua, jabuni setua, jasni setua, pada baju nama taro akamata setua jaga hamu, rakta jaga ma habadiona dohot kesurna sila asa marsahala margogo na sila mangula di huriaon. Alani uzungaku mahatakku mau lihat marituhata. Mau lihat ma, saya margogo mahamu, dang naga bebol situai ba, everything is okay.
lancar sudah, tiur-tiur sudah, ngomong saya pisang rugi saya, ngomong sengkaul sudah perhitungan tidak. Ada setiap langkahmu, setiap langkah demi langkah, bereng matu pudi, odo HP pada gudogun bebata di ngolukku, ikon arong deh kamu, ada berkamu. Jadi satu ini pangu, siritong apa, dang naga lancar sudah daung, tidak akan banyak harangan tantangan hambatan. Alai margogo mahamu di pargogoi tuata nang tanyang nami salutna, horas madi salutna, saya margogo mahamu. Ima atas kami, mula cuma bertungarok kata kuna lebih kurang. Dah ima saya margogo mahita salutna, mula cuma. Maulia tema nuang tapasahap ma tua mang situa manurung. Salam. Parjolo nahu parsanga pihami amang sekjen HKBP, amang pendeta Ers Hutahayan, amang pendeta Resort, amang pendeta D. Sibarani, amang pendeta D. Sihombing, langsung onima muse inang Bible Pro en Borusi Majutak. Parjolo si dohonoku tu donga situa sonari opat halak situa na baru. Akhirnya sampai juga. Jadi margogo ma hamuna opat di pargogo itu hata lau mangula di HKBP dan pasar lau sungoni manang inata soripada dukung hamuma amatan lamar halado di hurianai asa boy tulus ulaon nasida sahat ro di ujungna. Jalahita pe saluhutna ruas HKBP nang simpatisan nadong noeng di gerejaon tajakom manasida gabe parhaladoni huriata mulai sadarion mertugas ma nasida non dari segala kekurangan kelebihan nasida ungagabe parhaladoni huriata marsangap matuhata tujuluanon marhiteaka pangulaon nasida. Butima. Atong martangiak kita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang maulia te marohanami tuho alaniasi ni roham diak kadongan namion setabai maturohana sida akka sila leon nito di porbadia asalam marohana sida jalamar gugo na sida mangarado ti tohonan nasahat na sida sadarion asi maroham doho sude ruas ni huriamom asalam hot haporsyon na sida be jalalam ture parangin na sida mangihutoko sungguli marohanami asa marsihaholongan unang adong si pisangot dihami asalam rarat harajommu jalamar mulia guarmu nabadiai. Amen. Hudul mahita salutna. Taparade teta siya bukede nomor 706 ayat sada rimahita salutna jongjong. Oh
Ali di bata aman amin na di banua gijang holo haroruan ni salu sileo-leo na dinggan dohot na sa ulibasa na mauli utus. Hupasata mi masia na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo di tongotongan ni huriam do di portibion. Buhay morohan nami marhidi-hidi to dim. Asalam tadahami ko udang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliat itu ho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa ero maharajawmo, sa isaw malomo ni roham di banua tungong songon na di banua gijang. Leho matuhami sa darion hangulua siya pari. Sa isa malusan nami songo panesa nami di diusalindongan na mardo sa tuhami. Unang hami tu gihutu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Pangidohok kami ma dohot hormat amang sekjen doho inang di son di joloon doho akacalo situa na baru majalo tohonan di jolo doho inang rimahita siana majalang marhaliang isom mahita marsijalangan. Hidup ini adalah kesempatan
Dios rohaki so